Í dæmi 414 fáum við þessar ákveðnu upplýsingar að athugun bendir til þess að 6% eigenda ákveðna debitkorta gæta þess að inneignin veri aldrei minni en 100.000 krónur. Og nú eru 100 eigendur slíkra debitkorta valdar af handahófi. Og við erum að finna hérna fjóra liði og spurt erum til að byrja með hverju líkunar á að þetta gildi nákvæmlega 6 þeirra. Í öllum þessum dæmum ætlum við að nota reiknifallið binomdist. Og það lítur þá svona út. Og þegar spurt erum nákvæmlega 6, þá skulum við setja 6 í numbers, en það er svo fjöldi tilrauna sem við erum að leita eftir að gerist. Heildarfjöldin eru 100 eigendur. Og probabilityð kemur þó hérðan, 6%. Og að því erum að finna nákvæmlega 6, þá setjum við 0 hérna í cumulative. En ástæðan fyrir því er að ef við setjum 0, þá gefur það okkur nákvæmlega niðurstöðu fyrir 6. Ekkert 6 eða færri eða slíkt. Þetta ætti að koma svona. Og sama á við bjelið. Hérna spurtum nákvæmlega 11 þeirra. Gerum þetta á sama hátt þá. Nema að við erum að leita eftir að þetta gerist 11 sinnum nákvæmlega. Gerum 11 hér. Það eru 100 manns að það. Probability er áfram 6% og að því að þetta er nákvæmlega 11 þá setjum við 0 hér. Í sélið er spurt 6 eða færri. Sem sagt, raunverulegur spurning á hverju líkurnar á þetta gildum 6, 5, 4, 3, 2, 1 eða 0 af þessum hóp. Þá leysum við þetta eftirfarandi hátt. Við setjum vissulega 6 inn í numbers að því að það er spurt það. Trials er áfram 100. Probability er áfram 6%, en núna setjum við 1 hérna, af því að það gefur okkur niðurstöðuna á, vissulega 6, en líka niðurstöðuna sem eru minn en 6, sem það 5, 4, 3, 2, 1, 0, samtals. Svo í D er spurt 5 eða fleiri. Þá þurfum við að fara aðeins aðra leið, en notum áfram binomdistfallið. Og að því að vera að spyrjum 5 eða fleiri, og binomdistfallið getur eingöngu reikna fyrir okkur nákvæmlega 5, eða til dæmis 5 eða færri eða slíkt, þá þurfum við að byrja að útiloka það sem er ekki verið að spyrjum. Og ef það verður að spyrja 5 eða fleiri, þá þurfum við að útiloka í raunni 4 eða færri. Byrjum á því. Þetta er áfram sömu tölur. Nú setjum við 1 hérna. Þegar nú ætlum við að finna líkurnar á samtals að 4, 3, 2, 1 eða 0 viðhaldi inneigninni. Þá fáum við tölu hérna. Þetta er ekki lokatalan okkar, af því að þetta segir okkur líkurnar á 4 eða færri. En ef við setjum nú inn hérna 1 mínus, þar sem að 1 er 100%. 100% í þessu þýðir sem sagt að það eru allar mögulega samanlega líkur á þessum niðurstöðum. Þá meina ég líkurnar samtals á að þetta eigi við 0, 2, 3, 4 að þau viðhaldi inneigninni. En eftir eru þá 5 eða fleiri, sem 5 og alveg upp í 100. Ef við drögum frá 100% líkurnar á að 4 eða færri viðhaldi inneigninni, þá eru eftir allar það líkur fyrir þá sem eru 5
eða fleiri, sem 5 og alveg upp í 100. Þess vegna gerst svona.